Standby til musik. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Close Up Greenland suleqatigalugu. En, go. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut. Hallo isiginnaartoq. Nippappoq. Aap. Teknikkikkut kukkulartorpugut, tamanna ajuusaarutigaarput. Kisianni aluukkut isiginnaartut tamassi Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoornikut 4500 kronit maannakkut makitsissutigeqqaalaassavagut. 4500-nnattorlu tassaavoq Diana Hansen Ilulissaninngaanniit. Diana, pilluarit, 4500 kroninnapputit. Aap, unnummut ikani issiaqatissannik pulaartoqartussaavugut. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqartussaajumaarlutik. Taakku saniatigut aamma 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3 ingerlasussaapput. Unnullu ingerlanerani makitaasut nalunaarutigisarumaarpagut. Kingusinnerusukkullu aamma qassit kroninik pinnannersut nalunaarutigiumaarlutigu. Siullermilli pisarnertut Karsi Bingomi illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takulaariartigu. Tassa kingullermi Narsamiippugut, ullumikkummita sumiissuugut? Tasiilami. Tassa imaappoq ullumikkut september 14-iat. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qimalaannguarpaa. Tasiilamiittariaqarputit imaluunniit Tasiilap eqqaani nunaqarfiini. Ungasinngitsumilu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ilineqassooq. Peqataaniaraannilu taassuma ataanut telefonnummer sianerfissarput allallugu nalunaartoqarsinnaavoq. Oqarnittullu 1717-imut SMS-erluni unammisitsineq siulleq unnu 1 aallartingajalerpoq. Peqataanissannullu nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717 unnu 1. Juan Sillit, inganermik nuannarisaqarpit? Inganermik nuannarisaqarpunga. Suut ingassallugit nuannarivit? Aallaqqaammut inuusuttuaraaninni Yum Yummit, pizzat, massakkut wokinik taasagaat nuannarisorujuuakka. Mali illimmi? Inganeq nuannarisorujuara. Sunik ingassallutit nuannarinerusarpit? Sivisuumik siatassat taavalu steak akuukkat tamakku. Nammineq opskriftiliorniarlugu. Uwe, illit ingasarpit? Ingallartittorujuuvunga. Uunnaanermik missaariuvunga. Naamik, uanga iggarissorsuunnginnama kisianni ilikkarusuppara. Kiamik iggattarpaatit? Arnaatima. Aap. Anaanamana. Glenn, illit ingasarpit? Ilimagisassitut tassa, naa. Aap. Tassa unnummut pulaartussagut tamakkuninnga aamma eqqartueqatigisussaavagut, kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussap siulliup inuunermi ilaatigut artornartunik misigisaqartarsimagaluarluni qiimaneq aqqutigaa. Kalaaliminernik iganeq misilittaanerlu nuannarisarai ikinngutini nuannaartikkusuttaramigit. Tassaavorlu Maria Mathiassen, Malia. Pulaartussap aappaata anaanaata meeraasoq Saqqamut aallartippaa kalaallisut ilikkarluarnerussammat. Tamannalumi ullumikkut qutsatigisaqaa. Alexander Montgomery Andersenip ullumikkut qitinneq inuussutissarsiutigaa nukappiaqqanullu marlunnut ataataalluni. Maria, Alexander, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Maria, illit erinarsortartutut, isiginnaartitsisartutut, aliikkusersuinermi sulialittut ilisimavatsigit. Illit taakku avataatigut qanoq imminut ilisaritittarpit? Imminut ilisaritissinnaavunga massakkut ulluinnarni isiginnaartitsisartutut ilinniarpunga. Taavalu ulluinnarni nuannaarusuttuullunga. Soorlu ullut ataasiakkaarlugit. Taanna ilisarititsissutigisinnaavara taavalu imminut asallunga. Alexander, illit qitittartuuvutit kulturilerisoq. Qitinnerup iluani takussaasartorujussuuvutit. Illit kinaavit? Uanga kinaavunga. Apeqqupit. Soorunalimi siullertut, soorlu anaanaga Amerikamiuvoq, ataata qallunaaq, Qallunaat Nunaanni inunngornikuuvunga kisianni nunatsinni peroriartornikuullunga. Taamaammat ingerlaannaq qanoq interkulturelliusoq. Aap. Soorlu, kisianni nuannarisakka immaqa taasinnaavakka soorlu puslespil nuannarisorujussuuakka, matematikkukujuit aamma nuannarisorujussuuakka, kisianni aamma soorunalimi timersorneq. Aap. Timiga killiffii ajanniarsariinnaavillugit. Imminut qaangerniarsariga. Ila, suu. Aap. Suu. Iganeq. Aamma ippassaani naapisimaratta eqqartorparput. Maria, illit aamma ilisarititsissummi taaneqarpoq iganermik nuannarisaqarputit. Suu, tassa, kia ilimagaa tassa, anaanama meeraangallarama aperisarpaanga imaluunniit inuusuttuaranngortunga. Paniik. Sumi. Aqunaasakalerpoq. Uinikkuimmi sumi iggattassagakku, taava ima atarpunga. Toosuma. Massakkut tamakkuninnga nerisitserusunnaajorpunga. Kalaaliminniliorlunga nuannarisorujussuuara. Iganeq nuannarerujussuuara. Aa, qanoq iliorlugit igasarpigit? Assigiinngitsutigut soorlu ulluinnarni massakkut muterujussuaq tassami. Nutaaliaanerusunik makkuninnga sakkortuunik soorlu iganeq atugaasorujussuuvoq kisianni uanga atorusuttakkakkit soorlu qaleraliorniaruma qaleralilaaliussuunga meeraangallarama-tut mamartigisunik soorlu taama. Puisiliorniaruma aamma taamatut. Aa. Soorlu iluarinerujussuuara taamatut soorlu igasinnaanissaq. Kisianni unnummut qaleraliliorpunga ustasaausilerlunga. Kikkut iggattarpigit taava? Kammalaatikka, kammannguakkut taavalu aamma inuit amerlasuut Nerigaangata nuannernerpaajusarpoq. Alexander, illimmi, sumik ingallutit nuannaraajuk? Suut tamaasa. Nuannarisorujussuuara nutaanik ilikkarniarsaralunga soorlu immaqa ilimaginngisakka imaluunniit misilinnikuunngisakka atortalerlugit, taava ilikkarlugit, okay, okay. Una atornikuunngilara, qanoq ilillugu una taava mamarsartissinnaavara. Nuannarisorujussuuakka, ja, soorlu Asiamiut igattariaasai, thailandsk, japansk, kinesisk. Kisianni aamma soorunalimi anaanaa Panamamiuugami, taava aamma uku Latinamerika, soorlu Panama, Mexico, tamakkua igattariaasai aamma nuannarisorujussuuakka, aamma soorlu illit oqarnittut ila. Taamaattuliussuugama, taava, okay, anaanattut qanormaa anaanaga mamarsartippaa ila. Ja. Suu. Qanoq mamarsartittarnikuuaa. Suu, suu. Ja. Aap, taama. Alexander, ilisimavarput illit Norgemi qitinnermi ilinniarnikuusatit. Suu. Sivisuumik taakaniipputit. Nuummut uterputit. Nuummi tassa periarfissarpassuaqarputit nunarsuarmi ila. Qitittartut, qitinnerup kulturilerinerup silarsuaani. Kalaallit Nunaat uterfigivat soormita? Siullertut Kalaallit Nunaat uummatinniikkami pingaarnersaatut. Kisianni aappaattut pingaartittorujussuuara uanga ilikkarnikuusakka nunatsinnut uterteqqillugit. Taavalu ingerlateqqillugit inuusuttunut meeqqanullu. Uanga misiginikuuvunga nammineq qanoq taasarpaat. Heldiusorujussuullunga. Iluatsitsillutit. Suu, iluatsitsillunga. Anaanaqarnikuugama qitittartumik. Taava oqarfigiinnarsinnaagullu: Anaana, qitimik ilinniartinnga. Taava qujanartulu aamma angerpoq. Ila. Kisianni soorunami taanna nalinginnaanngilaq. Taamaalisinnaalluni. Taamaammat 2011-imi anaanagalu qitittarfik Qiajuk ammarparput. Nunatsinni qitittarfeqannginnami. Periarfissaannginnami. Makku qilitsit, moderne, jazz, hip-hop assigiinngitsut ilikkarsinnaallugit. Qitittartunngorusukkunik. Kisianni aamma nuannariinnarlugu soorlu ualikkut qiteriarsinnaalluni, qitimmi ilikkarluni. Taamaammat pingaartorujussuutissimavara ilikkarnikuusakka uterteqqillugit. Taavalu tunniuteqqillugit. Aammalu suli maaniikkaluarlunga suli aallartaqattaartarpunga. Suli nutaamik ilikkagaqaqqittaqattaarlunga. Ineriartoqqinniarsarisuaannarlunga. Suu. Maria, illit aamma immikkuullarissorujussuarmik anaanernut attaveqarputit. Suu. Tassami ataqatigiinnersi anaanallu aamma immikkuullarissatut taaneqarsinnaavoq. Suu. Asasaaq. Qanormita illit oqaluttuarisinnaaviuk taanna anaanernut? Anaanaga taaliuvoq. Oqaassaaniaannartut. Qujanartumik, soorlu ulluinnarni aamma soorlu immaqa paqumisussinnaasartugut. Taava uanga soorlu ilikkapajaasussullunga qanoq aamma paquminarsinnaasut aamma oqaatigiinnarnissaat. Soorlu ila toqqaannartumik oqaaseqarsinnaanini aamma pisariaqartartoq. Taamaammat uanga qujamasorujoorpunga inunngorsimagama. Anaanat tassami oqarputit ila oqaasissai aniaannartut. Taava una Maria nalunngisarput. Ilisarnarpaluppoq. Anaanaq qanoq ittuua? Soorlu ataasiaq anaanaga aamma ammasorujussuuvoq. Soorlu ima ila taali una oqaluttuarsinnaavara anaanap tassami ila. Ajunngilaq, ajoquteqanngilaq taanna isumamini. Ilulissanillu immikkut neqarlunga arfininngornermiugunarpoq angajoqqaanukarniarlunga. Immaqa 2 tiimit utaqqisimavaanga immaqa gangimiittaqattaarluni soorlu ila isernissanni utaqqikatalluni assut. Utaqqikatatsisimagaarama matu ammaannariga, "Halløj!" Anaanama misigaminga, "Forfærdelig ungdom." Utaqqikatassimalluni ila. Sunanngoruna aqqut atortarigaanni taama sivikitsigisumik ila apuussinnaalluni. Tassami, ungasinnikkoortartungaana imaluunniit ila taavami. Uummammik naapitakka tamangajaasa oqaluuteqqaartarakkit. Alexander, illit Arfinilinnik ukioqartutit Kalaallit Nunaannut maanga nuuppusi. Aap. Ilulissanut. Taavalu anaanavit aamma pingaartitaa una kalaallisut ilinniarneq. Aap. Taannalu pillugu Saqqamut aamma aallartitaavutit taamatut immaqa oqarani. Suu. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq taanna? Ja, tassa anaanaga pingaartorujussuutissimagamiuk soorlu nunamut nutaamut nuukkuit. Taava taakkua oqaasissai ilikkartariaqarpatit. Taavalu taanna soorunalumi uannullu angajunnullu qanoq atuutsissimavai. Tassalu Ilulissani nooqqaaratta immaqa qaammatit marluk pingasut tassani taakaniinnikuulluta. Siullermik angajua aallartippaa Saqqamut qanoq kisimi. Taamani 10-nik ukioqarluni. Taakaniippoq qaammat ataaseq uterami taava uanga taakkunngarpunga anaanagalu uanga arfineq ila ukioqaannarama. Taava anaanaga taakaniippugut sapaatip-akunnera ataaseq, taava kisimiittussaallunga sapaatip-akunnera ataaseq. Soorunalimi kammalaatit imaluunniit nalunngisagut ineqarfigivakka. Kisimiiffinngilaq. Kisimiiffinnerisittarpunga. Aanisavik. Naa, taava sapaatip-akunnera kisimiittussaallunga taakani. Kalaallisut ilikkarniassagama. Aap. Taava kiisa helikopteri tikittussaagami silarluppoq. Kiisa sivitsorpoq sapaatip-akunnermi ataatsimik. Aamma tullissaani tikittussaagami aamma silarlulluni. Kiisa sapaatip-akunnermi pingasut taakaniippunga qanoq kisima. Anaanagalu stressilerluni. Ajunngilaq suamita. Taava kisianni taava ingerlaqqippunga. Kisianni taamatut qanoq. Taamatut kalaallisut ilikkarluarpunga. Kalaallisut oqaluttuinnaat akornanniillunga. Qanoq, kalaallisut oqalutsitaallunga. Ja. Taamanilu qanoq. Uanga soorlu meeraallunga ila, eqqian sooruna paasisaqanngilanga nalunarpoq, ila, taamaammat. Kisianni inuusuttunngorama, ingerlaannaq anaanaga qujaffigivara soorlu. Qujanarujussuaq kalaallisut ilikkartikkama. Qanoq, nukittut atorsinnaallugu. Taavalu nuannaralugu. Aamma ila tassami kalaalittut misigisarama taava nuannertorujussuuvoq kalaallisut oqalussinnaalluni. Suu. Suu. Maria, ippassaani oqaloqatigiikkatta aamma eqqaavat paqumisuffeqanngitsuullutit. Suu, aap. Suu. 99 %. Aap. Qanormita? Soorlu ilaa, oqaluttuarsuaq. Ippassaanikkunni naluttarfimmeeqattaartuarlunga ila qaqortorujuugama. Taava sulaariummikujuttarlunga kulakiinnarlugu taava iluarusukkiartorlunga soorlu. Apeqqutigaara Maria nalukkiarpunga, naa, eqiaga, iluarusukkiartortunga. Taava qiinikkaluttuinnarama ila. Taava tassami ila kakku unillaammi ila qiinittussaagami. Taava ajunngilaq, kulakiinnarlunga imminut misissorujoortuulaarmat mattaangasaratta. Taavalu oqarnikuullunga, qiimik tigeqalersimaguma oqarniarlunga. Naa nuannaatakkama oqaluttuassaqalerlunga. Imannarsereerlunga. Qiimik takugama. Ingerlaannaq nilliarusukkaluarlunga, sianeriartorusukkaluarlunga paasitillugu. Tassami. Kisianni ajorpoq ilaa. Taava qimaasinnaajunnaarluni, taavalu nujakkami misoqqikkusulluinnarnikuullugit. Taavalu aamma ilaa misussinnaanagit. Taavalu ilaa peeruni, taava amerlanerulissappaat, imaluunniit nujarunnersaqaasatissuunga ilaa. Paqumasuttaateqannginnerit taava suminngaanneersoq? Asuki, imaattoq, paqumisuttaarnikuuvunga kisianni imaalluni. Inuit tamatta assigiinngilagut, taavalu timigut aamma assigiinngillat. Tassami. Isumami ajoquteqanngilaq taamaassinnaanissaq, kisianni soorunalimi inuit allat akornanni aamma sissuersinnaaneq taanna aamma piusarpoq. Taava Alexandralu ila soorlu qanigisarinngilagut, atagu soorlu oqalorujoor, nuannerluni. Maannakkut nipilersortunut saariarta, nipilersortummi takina pulaartorivat. Go. Ja, oqarfigissanerlutit. Oqarfigissanerlutit. Qanoq misiginerlunga. Ilinnut kisiat asannittunga. Takutinnissaanulli sapernulaarlunga. Takoqqaarakkit taamani. Tupallunga isigivagit. Qiviarnagami saneqquppara. Soriannivillunga uninngaannarpunga. Takuttutit naammanngilaq. Yeah, yeah. Oqarfigissanerlutit, oqarfigissanerlutit. Papatu, papatutu. Qanoq misiginerlunga. Tatim, pam, papatutu. Uummatinni illimmi maannakkut initoqigavit. Au, artornartunnguami. Qivianngilarmaluunniit. Saneqqukkamma, soqutiginngilarma, qissiminngilarmaluunniit, kisiannili kingornatigooq paasivara soqutiginnissimasutit. Oqarfigissanerlutit, qanoq misiginerlunga. Oqarfigissanerlutit, takorusullutit. Oqarfigissanerlutit, qanoq misiginerlunga. Oqarfigissanerlutit, takorusullutit. Qujanaq. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Aap. Minutsimilu makitaasoq tassaavoq Rita Brandt Nuumminngaanneersoq. Rita, isiginnaaginnarit, unnuup ingerlanerani qassinik pinnannersutit takujumaarparput. Taanna? Ja. Nuann? Ila, assut. Taanna nipilersortartutut ilisimaneqarputit. Ja, taakkua nipilersorniakuuttartoq. Aap. Nipilersortartuunngikkaluaq. Taakkua pataatigut taanna kinaava? Tassa Inuk. Aap. Soqutigisanut ulikkaartoq nipilersorniakuuttartoq sukuippassuarnillu aamma aallussisartoq. Kisianni sulisartuinnaanerupajaalernikuuvunga massakkut kisianni. Ja. Nipilersornikkummi pilersaaruteqarpit? Pilersaaruteqalaarpunga, suu, massakkut immiussiviit assigiinngitsut naapisimaallattaarpakka, oqaloqatigiillattaarpugut, immiussinissamut eqqartuikuuilluta. Takorluugaavoq siunissami. Naluara qaqaguunersoq, saqqummersitsisaarnissaq kiisami. Suu. Eqqaavat aamma bandiliorniarlutit. Bandiliorlutit. Tassami bandiliorusaarpunga, suu. Massakkut pingasuuvugut, Kim Kleist Eriksenilu, Reginald Rafaelsenilu. Taakkuugallarpugut, taava tumerparpaartussat, pattagiartussat allat suli ujartorujoor. Ja. Oqarputit aamma soqutigisarpassuaqarlutit. Ja. Suummitaava taakku? Nittartagaliorneq, appiliorneq, designerineq, soorlu reklameliorneq, immiussineq, producerineq, taavalu nipilersuutit assigiinngitsut. Taakkua hobberiuaannarnikuuakka. Maria. Ja. Meeraallutit soorluuna aamma eqqissisimaannginnatsimanngitsutit. Aqqalussallu oqaluttuassartarsi taanna oqaluttuarilaarsinnaagukku. Ajunaartoq. Maaniillungaana angut, tassami utoqqasaanngupajaajusalertoq kisianni utoqqasaatut isikkoqanngitsoq. Inuusuttuaraallutinngooq marralinnguanut meeraanikuugatta. Marralinnguanunngooq iserterlutik qummut, taava marralinnguaq 12-imiikkatta ilaa aappaluttumik. Taava qullersuit qisuugallarmata orpiminersuit. Marralinnguanut qummukariartuaarlutik nipinngooq soorlu tuk, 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 tuk. Qanillillutagooq Mariakkunngooq Aqqalunilu eqqaamanngilaq, immaqa Aqqalunnguaq eqqaamanngilaq. Mariakkunngooq Aqqalunilu ataatami ulimaataanik taavagooq qullersuaq ulimarujoorippoq immaqa taanna filmernikooriaratta uppitikkutsiunnata ilaa sussangatta. Naveersimavaatigut uneqqulluta ilaa qullersuarmik ilaa ulimarujoorippoq. Maajaritalissaq. Usoria. Nalunngisatsitut inuuneq oqitsuinnaanngitsoq ajorpoq. Illit aamma nalunngisarigaanni, tassa Maria nalunngisarigaanni nalunanngilaq ujamik atortuaannakkat. Oqaluttuassartaqartippat aamma immikkut. Suu. Annaasaqarnermut tunngasinnaavoq tassa inuunermi aqqusaartakkat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Ujammit una atukkat immikkuullarissumik oqaluttuassartaqarpoq. Suu, kiisamiuna uffaraangama atorpiarneq ajorakku. Taava uffarama atorakku. Taava qalipaataa allanngornerusalluni. Immaqa ippannikuunermini allannguussimasut. Ima tassaana animma puujup ukiorpassuarni atorsimasaa. Massakkut ukiorpaalussuarni atugarisuaannarpara. Taava isiginnaartitsiniarnerni imaluunniit uffarniarnerni imaluunniit saunarniarnermi atorneq ajorpara soorlu. Naluttarfimmiluunniit soorlu. Taava animma tunniunnialeramiuk taamani kingullermi takulluta. Inunnguamik taasaraminga. Inunnguaq, taava ujami una suli atorlugu oqaluukkaminga, inunnguaq una ujami asannitsimut tunniuttagaavoq, asasamut. Asannitsimma ukiorpassuarni atoreeramiuk aamma uannut tunniunnikuuara, ukiorpassuit atornikuuara. Uangalu asasarigakkit, assut asagakkit, soorlu ima nassuiarpaanga anaanaga asavara. Kisianni aamma illit asavakkit, attaveqartarputit, soorlu taamatut ila. Taava ujaminik peeriarluni tunniuppaa. Tassa taamanili atugarilerpara. Taavalu upperiuaannarpara tassa nassatariuaannarlugu taava takunikuusarpassuakka nuannersut, nuanniittullu soorlu aamma takunikuugai. Soorlu taanna aamma asanninnermik siaruarterisinnaanissaa taanna pillugu ila. Taamaammat soorlu inuiaatissaqanngitsoq. Aamma tassami assigiinngitsorpassuit marluulluta tassami ujamigalu ingerlaqatigiinnikuuvugut misigisarpassuarnik. Taamaammat pingaaruteqarpoq. Tassami uangaaninnut ilaanissaa. Aa. Taanna illit aamma oqaluttuarnittut inuuneq ilinnut oqittuinnaanikuunngilaq. Suu tassa. Meeraallungali inuunera artornartorujuunikuuvoq, imerajuttut, ikiaroorijuttut akornanni peroriartorpunga naalungiarsuuninniilli. Una tangaasarnerit angaarigaluanni imaasilinngi aamma aasiit unatarujussuartarnikuugamik meeraasunga, naluara soorlu. Akutakasiugama ila taamanikkut 80-ikkunni anaanaga atuariartorluni qallunaamut naartulernikuugami. Taava uanga inunngorlunga. Akutaffaariullunga blondiaraallunga naalungiarsuunikuugama meeraanikuugama. Taamanikkut Aasianni kalaallit qallunaaluartorujorujuit. Taava tikippunga taamanili ersiortitaasarlunga peroriartornikuuvunga. Kisianni nukkassaatigiinnarnikuuakka, aamma peruumigama toqqarlugit, konfrontererlugit, tassami saaffiginikuuakka. Qanoq misigisimanerlunga oqaluttuullugit, isumakkeerfigalugillu. Ullumikkummi taava inuuneq qanoq ippa? Paatsiveqanngilaartorujuusarpoq. Tassami nuannersorujuuvoq inuuneq kisianni svingertorujuuvoq aamma. Inuunera qummut ammullu ingerlajuaannarpoq. Kisianni ajunngilaq, qujanaannarpoq. Ilaami soorlu narloruni tassa toqusarpoq uummat. Svingertariaqarpoq. Ilumut. Alexander, illit aamma kalaallisut ilinniarnerpit nalaani, imannak Kalaallit Nunaanni nunaqarnissinni aamma pikkunartorsiornikuuvutit. Ja, soorlu uanga misiginikuuakka soorlu qingasaartorujussuarnerit. Ingammik ila allamiutut isikkoqartorujussuugama. Ila. Taava, ja, qingasaartinneri oqaatserpassuarnik taajortilluni tamakkua. Kisianni qanoq oqarsinnaavunga ilikkarnikuusakka, aamma taamaattumik aamma amerlalaarput. Soorlu makkua soorlu qinngasaarisup nukimik paarisutut misigisaramik ila qinngasaarpakkit. Taava sunnertipputit. Kisianni ilikkarnikuusakka ila soqutiginagit illillu sunnertinngikkuit taava taassuma qinngasaarisup nukeeruttarput. Taannalu atortorujussuunikuullugu. Soorunalimi aamma soorlu oqaluttualaarsinnaavunga iluaqutaasimavoq kalaallisut ilikkarluni. Oqarnittut Ilulissanilu aamma Sisimiuni aamma tamaani qinngasaartilaartarnikuuvunga taava Ilulissani Sisimiunut nuukkatta taava taamatut ila Sisimiuni nutaajullunga taamatut tusaarpaluppakka inuit oqaluit, "Qernertormiaq, taava immaqa isumaqarsimapput uanga kalaallisut paasisinnaananga. Taava ila uanga nalusanni qinngasaarsinnaallunga. Kisianni eqqaamavara taava ataaseriaq ingerlaannaq saatsiinnarlugu. Taava ilissi taava Qaqortormiut. Taava paatsiveerullutik, soorlu, ila taamatut akeriasaarlutik. Illarnalaarpoq. Qanoq. Nipangerput. Una eqqaalaassavara ukua isersimaqatikka Maria aamma Alexander assileqatiginikuuakka taannalu Facebookimi quppernitsinnut ilineqarnikuuvoq. Taassuma ataanut apeqquteqarsinnaavutit unnullu ingerlanerani taakkua sammiumaarpagut. Maria, illit meeraagallarvit sunngorusuttarnikuuit? Uanga ilumoortumik eqqarsaatiginikuusara palasingoorusunnikuugaluarpunga. Ilumut naalagiakkajuttarnikuugatta ila ataataga, anaanaga aqqalunga kisianni naalagialernerit tamangajaasa soorlu aqqalunga naarlulinngikkuni ima iluaat napparsimalertarami taanna. Taava anaanaga aqqalunga soorlu angerlarsimakkajusannerusartoq taava uanga nuannarisorujussuusarlugu ataatagalu pingaartumik sukkuaartortarama utoqqaat sukkuarai. Taava unngaariartarpunga taava ataataga tussiaq. Taava palasi naalaqqissaartaramikku. Soorlu taanna nikueqqatissuunga. Soorlu taamaalilluni piaarpat imaalipput soorlu ingissuunga. Wow. Taavalu ila seniusaalluni. Taava inuit tamarmik naalallugu. Oqaasii tamaasa paasittassamik tusarnaarlugit. Wow. Sunaaffa, ja, scenemiinni nuannarilertusi tassami nuannarereerlugu taava palasi taamaannera uanga torragikujullunga. Taanna illimmi meeraallutit sunngorusuttarnikuuit? Eqqaamavara oqaluttuutittarpugut meeraagallaratta aperitsisimasunga immaqa pingasut sisamanik ukioqarluta. Allanngui sunngussuit? Anartarfilerisoq. Naluara sooq taama oqarsimaneq. Taava Alexander, illertara eqqaamilerisoq. Uanga pisiugunarina. Pingaaruteqarput. Ilumut, soorlu tamarmik. Alexander, illit sunngorusuttarnikuuit? Uanga allaqqammat qanoq ullorissat soqutigisorujussuarnikuuakka. Taamaammat qanoq astronominngorusuttorujussuuvunga. Kisianni qanoq taanna puujulaarpara, imaluunniit qanoq sussalaarpara. Ingerlaannaq astrologimi pulaartoqarami maani Nuummi, GU-rtunga. Taava, oj, ja, tamaani, oj, ornippara oqaloqatigilaarlugu, Katuami imaattortitsigamik, oqaleruserisaramik. Taava ornikkakka, taava ulluinnarni susaq. Annerpaamik computeri saavani issiasarpunga. Uanga. Tassa. Kiisa, nå, isumaqarlunga ilaa soorlu kikerterujussuarmik misissuissallunga ullorissannut taama nassaangaqarlugu immaqa atserlugu ilaa. Taava, immaqa naa. Taava GU nalaani taamaniuna aamma qitittalertunga. Taava qiti sammillualerlugu, kiisa sammiinnaavillugu. Taanna. So. Maria, inuunermiuna anguniagaqarneq qanoq pingaaruteqartigisoq? Sukataaginnaq, soorunami pingaaruteqarpoq, pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu perinniortut, taalliortut, soorlu anguniagaarisarpaat soorlu tusarnernissaa, taavalu nammineq erinat pilersitartik ingerlateqqinnissaa. Anguniagaqartariaqarpugut pissutigalugu nunatsinni aamma ila ingerlariaqqinniarutta. Pingaaruteqarpoq kikkut tamarmik anartaajaasut, eqqaavilerisut, atorfissaqartippagut asaasut, qitittartut, kikkut tamarmik teknikerit uuma tunuaniittut tamaaviiviit pisariaqartippagut massuma pinngortinnissaanut. Taamaammat anguniagaqarani inoorujoorneq taanna allaanerujorujorujussuuvoq. Imaannarluni tunisinga. Qilulaarsinga, taanna ila. Taanna nukinnik inunnut allanut atuititsinerujuuvoq nammineq nalliginerminngaanniit. Taamaammat anguniagaqartariaqarpugut pingaaruteqarpoq. Ilumut. Taanna ilinnummi anguniagaqarneq qanoq pingaaruteqartigisoq? Anguniagaqarnissaq isumaqarpunga pingaarutilerujuusoq inummut, ataasiakkaamut. Sunaluunniit qamani tamatta nalunngilarput qamanerpiaq sorusunnerluta. Immaqa taanna naneriarlugu, aallullugu, inerisarlugu, suliaralugu. Soorlu uanga qangarsuarli meeraallungali nipilersorneq soqutigisarigaluarpara nuannarisorujuugaluarlugu. Kisianni 97-imi taallarpassuatikka puussia tammarakkillit toqusoornikuugami. Ugguartarpunga aallutiinnarsimannginnakku. Taamaammat isumaqarpunga tassami aalluttariaqartoq sunaluunniit nassaarigukku aallulluaannarlugu. Peqqissimaneq ajorpunga kisianni soorunami aamma allanik imaallaat aamma aallussineq misileraaneq. Soqutigisannik uanga aamma ulikkaartuaannarnikuugama, uanga aamma tassa ullorissanut soorlu silaqanngittuaannarnikuuvunga, assorujuk eqqarsaasersortuullunga inuuneq, universi, uumassuseq, inuit, suna tamaavia meeraallungalu eqqarsaatigisorujuusarnikuugakku. Taava aamma ajorpoq soqutigisaqarpallaarluni. Arlaannik aallussisariaqarpoq. Soorlu uanga misigisimasarpunga angusaqavinngitsoornikuullunga pissutigalugu soqutigisarsuarnik. Una soqutigeriarlugu ilikkaraanni allamut saalluni, allamut saalluni, allamut saaqattaaginnalertoorluni naammassisaqanngisaannaarnasattarpoq. Kisianni suliffiit soorunami assigiinngitsut aamma misilernikusakka taakku. Tassami pimoorullugit ingerlatuaannarnikuuvoq. Qanoq tusaasariaqarpoq. Ja. Aap. Tassa kammassuarput Piitannguaq ajoraluartumik peqquteqarluni maani Unnungiami ilanngutassiissaarnikuuvoq. Taamaakkaluartorli Nunatta Isiginnaartitsinermi Ilinniarfiani ilinniartut suliaannik inuttaaffigisaannillu ullumikkuminngaanniit tallimanngornerit tamaasa malinnaaffigisaqartussaavugut. Taannalu nangeqattaartuuvoq 15-inik immikkoortortalik. Taakkunanilu siulleq ilisaritinneq takulaariartigu. Du er nu sidst i køen. Aliannguaq. Uanga Margrethe Grimimik ateqarpunga, ulluinnarni Makka. Makka Grimillu taaguuterivakka. 31 ukioqarpunga. Gynækologitut atuarnikivunga. Tassa kinguaassiuutitigut nakorsaarlunga. Specialerivara obstetrikki. Tassa taanna isumaqarpoq arnat nappaataat taavalu ernersussat ikiortiillunga. Ikiortaatut sulillunga. Aappaqarpunga Islandimiu, taanna Fannar Stefánssonimik ateqarpoq, 39 ukioqarpoq. Nukittoorfimmi innaallagitsiginerutitut atorfeqarpoq. Taava aanngajoqqaarivakka, anaanai Aani Marie Grimimik ateqarpoq, taanna ernersussusertiivoq. Ataatai Juulut Grim. Upernavimminngaanneerpunga. Takusatsi. Haluu. Uanga Holger Kjærgaardimik ateqarpunga. 29 ukioqarpunga. Tamaanalu Kalaallit Nunaanni inunngorlungalu peroriartornikuuvunga. Angajoqqaakka qallunaajupput. Qallunaat Nunaannillu uternikuullutik ukiut marluk matuma siorna. Tamaani kisimiittuuvunga. Nuummut tikeqqammerpunga. Qamma kingulleq. Qamma kingulleq. Tamaani atorfinippunga, privathospitalimi. Tarnip nakorsaatut atorfeqarpunga tamaani. Atuakkanik nuannarisaqartorujussuuvunga, aajuna maannakkut atuarpara pissanganartorujussuuvoq. Ja. Allanik oqaasissaqarpunga taava. Naamik ajunngilaq. Ja, tassa uanga. Qujanaq. Aluukkut. Uanga Solveig Gårdgade. 42 ukioqarpunga. Niviarsiaallungalu maani. Assut nuannarisorujussuuara kisianni niviarsiaannaanngilanga. STI-mi atuarnikuuvunga. Pikkunaappallaaqimmat. Nalunarnerulaannguamut inunnik ikiuerusunnerullunga ilinniarnikuullunga. Ueqarpunga marlunnillu inuusuttuarannguanik meeraqassaqarlunga. Nammineq meeraqanngilanga. Ulluinnarni timersorneq imminullu paarineq. Siunertaralugu aamma inuusuttuaannannginnatta timersorusuttorujussuuvunga. Nerisassallu akuutissartaqanngitsut ulluinnarni nerisarivakka. Abel Holbæk, 32 år gammel. Single. Qeqertarsuarmeersuuvunga. Tamaanilu nakorsaanerullunga. Pingaartitaralugu sulisunut qanoq oqassuunga. Una maligassiuilluarneq. Aa, tassami. Tassa Qeqertarsuarmeersuuvunga, ataataga qallunaaq, Jens Holbæk sanasoq. Anaanaga Qeqertarsuarmiuuvoq. Tassami singligaluarpunga kisianni imannak kiserliunngilanga. Tassami. Ja. Stand by. Du er nu sidst i køen. Allatut pingaartuusutut ilinnit nuannartunga. Pavani ullorissatut inunnut qinnguissatut. Yeah. Tamanut neriuutitut ilinnit nuannartunga. Naasusi kiilerneratut nunanni kusassasutut. Tamanut qiimmassaasutut ilinnit nuannartunga. Oh, kikiagussimasutut nunanni aalajaatutut. Tamanut qiimmassaasutut ilinnit nuannartunga. Nippalaaruk. Karsi Bingo. Aki. Tasiilaq Karsi Bingornissatsinni aallaaviuvoq. Kinami taavaana makitaasimasoq? Hallo. Kinami taava oqalupparput? Hallo. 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 Daniel tusaavik? Lyberth. Daniel Lyberth, suminngaanneerpimmita? Tasiilami. Tasiilami. 1742. Aap. Hallo. Karsi Bingo. Hallo. Nalunngiliuk? Misilinnikuuvi, imaluunniit nalunngiliuk qanoq ingerlasoqartarnersoq? Ja, misilinnikuunngilara kisianni takunikuunerpara. Aap. Tassa imaappoq uani Qaqortuni siullerni susartoqarsinnaanngilaq. Uku arlaanniippoq 500 kroner, arlaanniillu 250 kroner. Uani pinnareerlutit ingerlaqqissinnaavutit, uani pinnakkuit aamma ingerlaqqittarlutit, pinnattaatit amerliartuaartissinnaallugit. Taavalu katillugit 4500 kronit pinnassinnaavatit. Okay, yes. Siullermi, sorlermita toqqassuiuk? Immaqa to. To. 250 kroner. Aap. Aap. Taava ingerlaqqissinnaavutit. Uku 250 kronit 1250 kroninngortissinnaavatit. Okay, yes. Qanormita pissut? Ajunngilaq, to misileqqinniarpaa. To misileqqinniarpaa, aap. Yes. Aajuku 1250 kronit paarivakka. Taava takuuk. Daniel. 1250 kronit 1500 kroninik ilaqqissinnaavatit. 2750 kroninngortissinnaavatit. Yes. Ukua arlaanniippoq 1500 kroner. Kisianni aamma piumaguit unissinnaavutit. Kisianni ukua 1500 kronimik ilasinnaavatit marloriaataa sinnerlugu. Yes. Taava eqqaamassavat, eqquinngitsooruit 250 kroner taanna qanorluunniit pinnappat kisianni. Ja, ja. Ja. Ingerlaannassuunga. Ingerlaannassaaq. Aap, torrak. Taava periarfissaqarputit et, to, tre-luunniit. Aap, immaqa et. Et. Aajuku 1500 kronit. Aap, Daniel Lyberth, ingerlalluaraatit massakkumut. Tassa aajuku 2750 kronit katillugit aningaasaatitit paarivakka. Taava takuuk, Daniel. 2750 kronit 4750 kroninngortissinnaavatit pissutigalugu. Ukunani kingullerniippoq 2000 kroner. Et, to, tre, taakku arlaat toqqarlugu pinnassinnaavatit. Kisianni aamma piumaguit unitsissinnaavatit ukulu 2750 kroner pinnallugit. Taava eqquinngitsuussagaluaruit ingerlaqqillutit. Aajuku 250 kroner taakku qulakkeeqqasut. Immaqa unitsiinnarukkit ajunngilaq. Unitsiinnarniarpigit, aappi ajunngilaq. Tassa Daniel Lyberth, pilluarit, aajukua 2750 kronit illit aningaasaatisatit. Aaqqissuisoqarfimminngaanniit attavigineqarumaarputit ukua aningaasat ilinnut apuunniassammata. Daniel, pilluarit. Yes. Taava tassa imaappoq, aappi. Aap, bye. Aap, tassa taava imaappoq 2000 kronit Karsi Bingomi sinneruttut. Taakkua tullissaanimut paggatassiissutigineqarumaarput. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Alexander, ullumikkut naalakkersuinikkut pisut eqqarsaatigissavatsigit. Illit naalakkersuisunngoriataarniarputimminngaanniit. Naalakkersuisuuffik sorleq illit toqqassagaluarpiuk? Wow, apeqqussuaq. Pinngitsoornangalu taangakka soorlu. Tassa. Atussallugu. Tassa. Naalakkersuisoqarfik sorleq toqqassagaluarpiummata. Immaqa 69. Naa, eqqarsarpunga uanga immaqa oori aqullugit. Aap, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq. Taava taassuma iluani sulerissuit? Taassuma iluani taava oori tamaasa piorsarsimassutsimut tunniussavakka. Naa. Nuannisaassagaluarpoq. Naa, assut, immaqa takorusunnaannarluni oori sumut ingerlasarnersoq. Pissanganassagaluarpoq. Paasiffigalugit aamma soorlu, okay, suut oorinik atuunnerusarpat? Suut oorinik ila. Tamakkua. Soqutiginalaassagaluarpoq. Torrak. Atannguaq siullermik ila taava aningaasat tamaasa kulturilerinermut tunniullugit. Taava kulturilerinerup iluani qanoruna piorsaaniartugut tassami. Qanoq oqassuunga. Illit naalakkersuisoqalutit. Okay, uanga immaqa siullertut pingaartissagaluarpara, massakkummi atugara ila, nunatta isiginnaartitsiveqaratta. Taava aamma uanga isumaqarpunga soorlu pingaaruteqartoq nunatta isiginnaartitsivia illoqassasut. Assersuutigalugu. Soorunalimi pingaartut amerlasoorpassuupput. Kisianni uanga taanna immaqa pingaartissinnaavara soorlu allanut nukarutta taava nunatta isiginnaartitsisarfia ornikkutsigu, wow, illorujussuaq ila qanoq. Tassunga sananeqarnikoq. Tassunga atuuffissamik sananeqarnikoq. Taava qanoq ilaanni ippinnalaarsinnaavoq soorlu. Starkip eqqaanut taava nunatta isiginnaartitsisarfia. Ila soorlu. Ila. Taamatut. Ja. Assersuutigiinnarlugu. Aappi. Siullermik Unnutuumi makitaasoq tassaavoq Karl Jakob Jeremiassen Maniitsuminngaanniit. Karl Jakob, isiginnaannginnerit unnuup ingerlanerani qassit koruuninik eqquinersutit nalunaarutigissavarput. Apeqqut taanna Mariamut aamma ingerlateqqeriarutsigu. Illit naalakkersuisunngorniarputit. Naalakkersuisuuffimmita sorleq illit toqqassagaluarpiuk? Hjemmehjælper. Una, ukkuuna imatut unammilligassaakkit nalunngilarput kulturilerisuusutit. Kulturilerinermut tunngasuunngilluinnaqqinnaartumik toqqaassaguit naalakkersuisuuffimmik. Ila, aalisarnermut tunngasut. Suu. Sulerissuit taava aalisarnermut? Aalisarnermut piniarnermullu taakkua tunngasut, uagut peroriartoratta tamakkua akornanni ilaa taavalu aamma ilaqutaqarluta taavalu nalunngisarpassuaqarluta taavalu ilaa kalaalimininngertorujuullunga. Taava sianeqattaartussagaluarpunga kammalaakkuup meetsiartaarusuppisi kalaaliminernik nassiinnassuassaaq. Uanga naalakkersortillunga nuannarinerugakku. Aa, tassa taanna soorunami piorsaaqataarusussinnaassuunga. Aalisarnermut tunngasunik pisoqassappat taavalu tunngaviusumik taakkua inatsisaasut taavalu piumasaqaataasut assigiinngitsut soorunalimi iserluarfigeqqaartariaqassuakka kikkut tamaasa qulaaninngaanniit inatsisilersuutinnginnerani. Aap. Sapaatip akunnerani tusallattaakkatigilli suuppat? Massakkut tusallattaakkakka? Una sapaatip akunnera. Uumma, suna tamaat, kikkut tamarmik soorlu. Assigiinngitsorpassuupput inuit tusallattaakkakka. Politikki eqqartorusunngilara. Aap. Taava uani tulluuppallaannginnami taanna. Ilaquttat, kammalaatit, aavartut, ilaarusunnaasakkaluarluni soorlu ila aavarnikuunngisaannarama. Uumma taamalu ilaanni jorsuakkanuke. Aap. Alexander, illit aavartarpit? Qanoq, nalunarpoq oqarluni aavartarlunga, aap, ukiorpassuit aavariarnikuunnginnama. Kisianni qanoq, aavartarnikuuvunga, aavariartarusullungalu. Kisianni sooq pinerpoq piffissaqartinngisaannarpara. Ajoq. Pernarnikuuit? Pernarnikuuit? Suu, pernarnikuuvunga. Suu. Suu. Marlunnik erneqarputit. Ja. Qassinik ukioqarpat? Nukarlersaa marluleeqqammerpoq. Taava angajullersarput pingasut affarlu. Suu. Ulapittaqaasi. Nuannersunik kisianni nuannertaqaat aamma soorlu ila freelancitut sulilluni. Taava qanoq. Iluatinnarpoq ernik ilagisuaannangajassinnaallugu. Soorlu aajaarlugit meeqqerivimminngaanniit nuann. Oqarputit soorlu illit anaanavit qitinneq ilinnut ingerlateqqikkaa. Illit qitinneq meerarnat erninnut ingerlateqqissamaarpiuk? Ja. Kisianni qanoq imaakkusunngilanga Qitit tassaasi. Imaluunniit qitit nuannarissavarsi. Kisianni immaqa aamma ersittorujussuusarpoq qitit nuannarisalernikuugaat. Kisianni imaannerusarpugut soorlu uanga nuliassaralu nuannaarluta qitiliinnartarpugut ilaannikkut. Taava ilannguutiinnartarlugit. Ila qanoq ammasumik ilanngussinnaasut. Allaqqammat nuannilaartorujussuugaluarpoq qanoq erneq angajulleq ittoortoq. Soorlu. Qiteqataaniarit. Nej. Okay. Kisianni massakkut soorlu ilaanni unnuk qanoq, innarfiup nalaani taava imaattarput. Tulu oqaluuttarakkit, taava oqartarput: "Should we have a dance party?" "Yeah!" Taava arlaannik nipilersuutinik ikkussiinnarlugu. Asu aamma angajullersarpoq taavilluni qitittarami. Timini tamaat atorlugu aamma ulikattaalerluni orlut immaqa takunikuugami ila uanga qitittunga. Taava assigiinngitsunik. Nuannersorujussuusarpoq. Aap. Facebookimi apeqqutit samminialerpagut. Siullermik Alexander, illit hiphopimik suli sungiusaasarpit? Suu, tassa hiphopimik sungiusaasarpunga. Maani Nuummi qanoq sapaatip akunneri tamaasa sisamanngornikkut tallimanngornikkullu. Meeqqanoornerupput kisianni aamma inuusuttunullu imaattunullu qanoq taasarpaat? Inersimasut. Qanormaa taakkua? Aap, inersimasunut imaattoq tiimeqarpugut. Kim Kleist Eriksen aana aamma aperisimavoq: Alexander, siullermik nuannaartuneqaratik kalaallisut taama oqalloritsigigavit, nuanneq. Qitinneq pikkoriffigigitit nalunngilara, allanilli suut aallussarisarpigit sukisaarsaatini? Immaqa soorlu uanga nammineq imminut nuannisaassaguma. Timiga saperlillugu nuannarigakku, taava soorlu ulikattaarnerit, soorlu eqaarsaarnerit, parkour, taamatut nuannarisorujussuuakka. Soorunalimi qanoq nunatsinni qanoq taasarpaat, qaammatit aasaasut. Aasat qaammatai. Suu, sivikilaarami. Taava taamatorsuaq periarfissaqanngilanga, imaluunniit sivisoorsuarmi ilaa periarfissaqarneq. Suu. Apukkoorluni imaat artornalaartarami. Suu. Kisianni soorunalimi soorlu taava apukku ulikattaarluni taava tulliani aqittumi. Nuannersuusoq. Suu. Una Karen T. Jessen aperisimavoq: Maria, putukkut attortalerpiuk? Eqqaamasanni tupigutsaffipassuarma ilaat I-69-imi arsareerluta. Tasitsaarluta arsaaffimmi ingilluta putukkut inorit, unalu eqaappasik, taamani illaqisugut. Tasisarlunga. Taava imatuusaa. Putukkunngooq angusalerpiuk? Assannik aap taamaalissinnaavunga, kisianni aamma suli taama, kisianni eqaaliartorpunga. Aap. Karen. Nunat suut tikinnikuuisigit, nunallu suut tikikkusuttarpisigit? Immaqa siullermik Maria. Uanga Kalaallit Nunaanni illoqarfiit tamaasa. Taava angalarujussuarnikuunngilanga, nammineq projekteripajaajussannikuugakku, taavalu bestiliisartukuit, eqqarsaatigalugu nunatsinniittut. Imaakkusunnikuugama, ukiut immaqa marlunngulerput, nunatta, naa, ukioq ataaseqarpoq. Illoqarfiit tamaasa soorlu tikikkakkit. Suliapias minillugu. Taava imminut oqarfigerusunnikuugama, nunarsuarmi angalaninnginninni, Kalaallit Nunaanni illoqarfiit tamaasa tikereerukkit, oqarsinnaallunga Kalaallit Nunaanninngaanneerlunga imaanngitsoq Ilulissaninngaanniit imaluunniit Nuumminngaanniit. Taava aperisinnaallugu inuk taanna, illit illoqarfik suna paasisaqarfigerusuppiuk? Imaappoq, taava periarfissiisinnaallunga. Taava nunani angalarpiarnikuunngilanga. Frankrig, Tysklandikkut, taakkua Danmarkikkut, Islandikkut, ukiuni kingullerni Islandimiittaqattaarnerujuuvoq. Taamaammat massakkut piareersimarujussuarpunga nunarsuarmi angalanissamut. Nunatsinninngaanneersuullunga paasitissinnaallunga illoqarfiit suminngaanneernerat. Alexander, illit nunat suut tikinnikuuigit suullu tikikkusuttarmagit? Ja, immaqa aamma allaarnittut, suli tikinnikuunngilara Qaanaaq, Thule Airbase-ilu. Taavalu Ittoqqortoormiit aamma suli tikinnikuunngilara tikerusuttorujussuullugulu. Kisianni sinneri tikiffiginikuuakka uku isiginnaartitsinerit imeqitinneri qanoq aqqutigalugit. Soorunalimi USA-miittaqattaarnikuuvunga taakani ilaqutaqarama. Kisianni qanoq suli immaqa imaassinnaavoq Sydamerika suli tikinnikuunngilara. Tamakkua Guatemala, Argentina, tamakkua. Taavalu soorlu Asiakkormi, Asia. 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 Kina, Japan, Korea, qanoq, immaqa Israelimut tikinnikuuvunga. Taavalu Afrika aamma suli tikinnikuunngilakka. Kisianni Europa. Ja. Tamangaja. Ja. Ivan, ja. Ja. Taava aamma aana aperisimasoq Malene Magdalene Platou Petersen. Qassinut innartarpisi? Wow. Suliana. Jep, uanga ilaanni soorlu innajaarsinnaavunga kisianni soorlu ullaassaasorujussuarmi aamma innarsinnaasarlunga. Taava qujanartumik massakkut imaannikuugama tassa iluamik sinippiarneq ajorlunga. Taava 4 timer, 5 timer naammattuaannarluni. Taava massakkut workshoppereernitta kingorna Ilisipammut sinittarnikka sivisuninngoriartoramik. Taava qujanarujussuarluni imaallunga. Ja, immaqa qiinipiloornera ila imaattussooq, qanormaa. Qiinipiloorujussuarnik appaamissooq sinerujussuartaleruma imaluunniit. Kisianni annertunerusumik taama sinitsigerusunngilanga. Innartarnikka assigiinngitsoq ilaanni ullaakkut. Uanga qanoq. Alarmeqarpunga. Aqqaneq qeqqa innartussaallugu meeraqarama aamma ilaa taakkua pinngitsooratik. Ilaanni arfinernut kisianni amerlanersaatigut soorlu arfineq-marlunut itertarput. Taamaammat aamma weekendiugaluartoq ila arfineq-marlunut makittariaqarlunga. Kisianni alarmeqarpunga aqqaneq qeqqa kisianni amerlanersaatigut immaqa unnuaq qeqqat. Ja, ja. Okay, innalerpunga. Una takulaarlugu. TV-eqila. Naa, taama kisianni. Oo, ilumoortoq taamaattumik naapitsiuk autograf. Aamma aajuna apeqqussoq. Karen Nørres Christensen, tamassinnut. Ukiut tallimat qaangiuppata qanoq immissinnut takorloorpisi? Immaqa sulerinerlusi qanoq immissinnut takorluussuisi? Ukiut tallimat qaangiuppata. Ukiut tallimat qaangiuppata. Naa, uanga ukiut tallimat qaangiuppata 40-liis. Ukiut tallimat qaangiuppata nunatsinniiginnarsimanngikkuma ilumoortumik arlaatigut maani suliaqartariaqarpasippunga. Maaniissuunga meerartaarsimanngikkuma suli immaqa chokkertillit. Soorunami uanga maaniikkusuppunga. Annertunerusumik maani suliaqarnissara ilimagivara taavalu isiginnaartartutut piareersimassagama nunarsuatsinnut angalasinnaanera taanna ammaffigisorujussuuara. Alexander, illimmi? Oh, qanoq. Oos? Naa, neriuppunga suli nunatsinniillunga taavalu soorlu piorsarsimassutsikkut kulturikkullu eqqumiitsuliornikkullu suliaqarlunga. Tassa qanoq taanna takorloorpara. Umiarsuarmi aquttuussuuvoq. Kapisilinnik salaatiliorlunga. Ernikka kapisilinnut kalaallisut oqalunnermi ilinniartigaa. Maannakkullu nipilersortugut uterfigeqqilaassavagut. Ullut tamaasa ullaakkut uikkaangama, siniffinni makillunganik uikkaangama, missigisarpara ujamasunnera annikkamindu. Qiviaraangama silaannarissuaq, qilammut qummut saalluni qilaannavissuaq. Aasaq puttai summat kusanartut tamaasa ilinnut nassiukkusuppakka. Nipippin tusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, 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 timippit kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanaajuvutit killeqanngippat, asulisumi tamaani perusaarlunga, killeqanngimmat naquteqarnanga, inuunera mumisippat pilluarnarnermut sangutippat, nipippin tusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, oh, timippit kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanaajuvutit qaqqamut portusumut qaqinikuuvunga. Ilaannilu sisuulartarluta. Sulimajuarluta nakkallarutta nallorluta naqqumilluta masseriarluta ingerlaqqittuarpugut. Nipippin tusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, oh, oh. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Hey, hey. Nipippin tusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, oh. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanaajuvutit. Nipippin tusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, oh, oh. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Nipippin tusarnissusaa tusaasinnaavara. Oh, oh, oh. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Hey. Nipippin tusarnissusaa tusaasinnaavara. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanaajuvutit. Qujanarsuaq. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Aap. Unnuk tre-mi makitaasoq Paamiuninngaanneerpoq. Ateqarporlu Maria Gabrielsen. Maria, pilluarit. Unnummullu unnuk et-imi, unnuk to-mi, unnuk tre-milu makitaasut qassit koruuninnannersut takulaariartigit. Siullermik Maria Gabrielsen Paamiuneersoq qassiinnappamita arraa utoqqatserpunga. Rita Brandt, Greta Brandt Nuummeersoq qassiinnappamita. 4.000 kroner. Aap, tullialu. Karl Jakob Jeremiassen Maniitsuminngaanneersoq. Taassuma pinnappai. 10.000 kroner. Taava tassa imaappoq. Maria Gabrielsen Paamiuninngaanneersoq, illit 6.000 kroniinnapputit. Pinnattut tamassi pilluaritsi. Sapaatip akunnerata tulliata ingerlanerani aaqqissuisoqarfimminngaanniit attavigineqarumaarpusi pinnattaasi ilissinnut apunniassammata. Aap, Maria Alexander. Jep. Naggasiinialerpugut. Imaaliornikuuvugut qanigisassinnik attaveqalaarluta ilissinnut tunngasunik apeqquteqarluta. Taava. Okay. Alexander. Illit nuliassat Madeleine. Imatut oqaluttuarpoq. Naapeqqaarnerput eqqumiilaarpoq. Taamani nalunngilara aappaqartoq, kisiannili asanniffigisorujussuuara. Aappaqarmalli qaninnianngilara. Taamaallunili unnuaannakkut sisamanut allaffigaanga matuma silataaniilluni. Alexander oqaluttuaq ilaqaraluarpoq. Kisianni illit nangissinnaaviuk? Ja, nangissinnaavara. Immaqa uanga oqaqqaartariaqaraluarpunga. Taamani naapeqqaaratta, qanoq immitsinnut ilikkarluta imannak qanoq taasarpaat. Taava taamani aappaqarpunga aappi. Taava taassumalu kingorna taava aallarama qaammat ataaseq Israelimi sulillunga, qitinnermut suliaqarlunga. Taava taassuma qaammat iluani aappagisara qimakkakku. Taavalu uteqqikkama Norgemut, Madeleine allaffigilerlugu, taava, ja. Allaqattaarnikuulluta, taava unnuaannakkut ilaarpi ornippara. Allaqattaarnikuulluta, pulaarlugulu, Tusi. Taava sunngilagut. Pissutigalugu ila. Taamani, taava Madeleine isumaqarsimammat suli aappaqarlunga. Uangalu nalunngillugu aappaqarunnaarlunga. Single-erulorlunga. Taava, ja, unnuaannakkut ornikkakku uangalu eqqumiilaartoq soorunami taama ila eqqumiitsigisumik ima pissuseqaqattaartoq ila. Asu aamma imaalilluni soorlu. Uanga tassa innalerpunga. Uangaliaasiit aamma, ila. Tamatta aniilaarnikuulluta taassuma sioqqullugu. Taava uanga, okay, sumut innassaagut. Taavalu, okay. Siniffimmut innalerluta immaqa qanoq ersitinniarlunga qanoq ila soorlu. Imaatulaarniarlunga taava oqarpoq: Uanga qimmera siniffimmik sineqatigisarpaanga. Taamanilu nalullugu uanga qimmit nuannarisorujussuullugu uanga: Yeah! Nuannaaginnarlunga. Kiisa siniffimmik innaratta Madeleine atisalerluni siniffigisassaq innarmik qipilerluni poortorluni imminut. Uanga innarama, okay, susoqarunnanngilaq, uanga innaannarpoq siniinnarlungalu. Taava. Taava ullaaq makikkatta aamma soorlu imaappa soorlu anisinniarsarigaanga uangalu, nå, ullaakkorsiutitussaagut. Anissanagalu. Kiisa uanga ullaakkorsiutiliorpunga, ila nuliassara nerisassanik sananeq ajorami. Uanga taava kiisa angerlarpunga. Taava immaqa tiimit pingasut sisamat ingerlanerani SMS-imik tigusin. Illit-una ila arnaateqaraluartutit. Taava. Nå. Usima naluara qimannikuullugu. Taava allaffigigakku. Naa, arnaateqarunnaarpunga. Nå, taava qanoq, tioriaannaavakkit. No. Maalia. Ilunnisaariarutta. Soralussat Heidi. Imatut oqaluttuarpoq. Peroriartoqatigiinnikuuvugut marluullutalu mamakujunngersorujussuulluta. Kisianni mamakujussiutissatsinnik tunineqartuaannanngilagut. Mamakujuleraangattalu vatpinnit tandpastamik taneriarlugit milukaatoriortarnikuuvugut. Aamma sulaariarnermutinngormat sipaanngiarluta sulaariami ataatsimi marluulluta sulaariartarnikuuvugut. Sunamita ajorpa? Suu. Qanormi taakku oqaluttuassarpit? Soorlu. Immaqa vatpinni tandpastartuli siulliukkut. Soraluara ila aamma sukkunngeqivissuarami. Taava aamma imaattarnikuuvugut, vatpinni ila aamma satseriarlugu flormelisinut taava milukaarerujoortitigut. Taava tassa nammineq sanaatsinnut mamakujuttoriartarpugut soorlu ila tandpasta aamma ila aamma mamartoriusarami. Taava tandpastatoriortarpugut. Tandpasta imaana, uteqattaartilaarluta. Tandpastatoriortarput. Unami-una aappaa. Sularia. Aap. Ilumoortumik isertuinnarsinnaanngitsumik ila, qaqorama ila palersinnaallusiluunniit. Kisianni massakkut sulariaqattaajusakkama aamma. Kisianni marluuttariaanngilaq. Soraluara håndboldertaleratta. Ila paleqqasarami ila amigillutik ila uatsinnut. Taava uanga soorlu uunga iPad qaqornerani allaanerulaaginnarlugu qaqorama. Taava tassa immaqa unammiarnialerpugunngooq immaqa naattoqartariaqarpunga imaluunniit ila allat inuusuttuaratigut akornanni ila mattarluta ila uffartariaqarpugut. Taava paleqqarusuttaratta. Taava imatut imaalilluta. Taava taamaaleqqariarluta. Soorlu avikkutsigu. Taava illuatungaa soorlu nuussinnaasarta illuatungaannaa imannak qaqortuunnginnerussammat. Ilaanni niugut imannak akileriulluta niugut ima. Tassa sulaariummertarput. Imaallaat. Aap. Unnugiaq pulaartugut nuanneraluaannarput, taamatullu aamma nipilersortugut nuanneraluaannarput. Kisianni Unnugiaq tamaanga killinnialerpoq. Eqqaamallugu tassuugunnguaq naagutta TV2-p aallakaatitassiaa Vild med Dans aallakaatitussaavarput. Kisiannili toqqaannartuusussaanngimmat SMS-ikkut taasisinnaaneq periarfissaanngilaq. Taava aamma unnummut Karsi Bingumi eqqorneqanngitsoortut 2000 kronit tallimanngorpat tulliata tungaanut pagganneqartussaapput. Tassa imaappoq 17.17-imut unnuk bingo allallugu SMS-ersinnaavusi, taannalu Telep akigititaasa saniatigut 8 kroneqarpoq. Unnuk naalluarisiuk, weekendisiorluarisi. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu.